Krung. Kardom, neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpibom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak lapen akenangsot Karbi atum ajutang aputhak birta nangkiripiji mate nangkevanpiji aphansi non neli karjap lake Biswanath alongri dak Bedeti Langprat Ingti arong angjok be ahem dak jutang dak keklem alongsi dolo. Kopi ajutang ma pulotangte dak Thireng Vangreng ajutang mate ilitum Chomongkan puta pupu. Lasi Chomongkan pi apotsi klem nangkok mate arhi arje aputhak lapen Thireng Vangreng ajutang aputhak ajasemet abangke kecheng pen kejut kopi kosonsi keklem kedam nangji ma, jutang aputhak nanglitum aphan klardak abirta nangvanpiji aphan bor-iponpo. Lapen jasemet ove kimi atum jasemet Chomongkan mate Thireng Vangreng ajutang klem pulotangte, dihin ahin pusitame, ko-an bak nangji ma, koson pensi, tangka maha pen chenglok kachesik kachedang koson ma, rong rup pen kosonsi kacherap nangji ma, lapen labangso ajutang arsik krung Karbi akhei atum jutang chanpik pulotangte lata isi lo athema Karbi akhei atum emahang kethek thelang pen kecheng ahut Karbi aron barim atum pulotangte ladak methang ajutang do, lapen mo arong chevoijui mate thilot aphi pusitame alangphan metangdet, la-an le jutang kechokdet lason kali. Metangdet alangphan, asan chokdet aphi pusitame Karbi akhei atum along, jasemet abangke alanglitum, kithitang abangphu atum aphan mate chambrukso atum aphan, dak hemtun isi along pen alanglitum aphan chomrong me chomrongso along kaperapdun thekji aphan pulotangte arhi arje nangkok. Laphansi Chomongkan pulo mate Thireng Vangreng ajutang pulo. Lasi Thireng Vangreng ajutang keklem along sitame monit atum, reng-ak ahut alanglitum keklem kedam lapen alanglitum kithi koson pensi arong kachevoi nang ma, labangso aputhak sitame arsikjit alam ilitum kachini akenangsot chenam. Kopi apot ma pulotangte dak pini ladak nelitum nangkahumri kevang dak angjok be ahem lo Langprat Ingti arong amekar. Ladak alanglitum kacharhi bang ko-an aphansi karhipon ma kadokave alam angton pen ke dak ahem aripo atum pensi neli chingki chethanpo, tebonsitame dak kevang pen nelitum nangketheklong abangke, nanglitum, jasemet abangke dak, karhipon abangphu atum, kithi langno do pusi pu, mate dak jasemet abangke accidental pen jongsi kithi, mate jongsi, keso ke-un-e pen le kithi kali, kopine kachingkoi pen, kopine, lapuson, keso ke-un-e pen akaprek kithi phalangno puta pupu Karbi atum lason, abangphu jongsi dokok pulotangte Chomongkan ahut pusitame karhiponji aphan alangphan dak jasemet abangke, kamno pen kamme van nangkok, la birne birno pusi pulo. Lasi labangso birne birno abangke ladak jasemet, dak Hemphu sitame arkli nangkok, jasemet Hemphu Mukrang Pirasinja. Lapen labangso karkliji labangke langroi alongsi van nangkokji, langroi along kosonsi keklem kedam ma angton alam non nelitum dak, kachiniponji aphansi non nelitum dak nangkahumri kevanglo. Nanglitum aphan video journalist nanglitum aphan paklangponpo, lake dak langroi lo, jasemet, dak Langprat Ingti arong atum dak behem atum achomongkan det lapu ke kalilo, labangso alangroi alongsi vang pensi ajat asai sitame klemponlo, sitame pini dak labangso alangroi along kopi apotsi vang nangkok ma pulotangte angjok be ahem achomongkan along alanglitum karhipon abangphu, ladak kithi phalangno dokok, tebonsitame Karbi akhei atum ajutang la-ansi kangcholo, kithi langno atum aphan pusitame alanglitum aphan dak kamno padamdet pen pusitame kamme mate akeme nathu van un mate vandetpo. La akeme nathu vandet pensi alanglitum aphan arhi arje ponsi alanglitum, chomrong me alanglitum akarjong rapdun longpo. Lasi, ladak nanglitum theklonglo, video journalist nanglitum aphan paklangponpo ladak jasemet abangke dak Tarsing dak hini pachong panlok lason doji, lapunat isi lapen halapunat isi, la hini lapuson dopo mo ladak pensi, dak halapu. Jasemet abangke ari asor pulo, dak jongsi, behem jongsi chomongkan pulotangte be kro terang la jasemet labangso anokhum atum an abangke langroi hapu parai si alanglitum dopo, dak Hemphu karkli, dak, ok ahan pusitame alanglitum chotun chodang pusitame hapu parai si alanglitum chovetpo mate haladak chotun ikvetpo lapen ladak nanglitum theklonglo. Ladak jasemet abangke longhong si ke-enji, dak ladak longhong, dak kopipi si ke-en ma angton mo nelitum nangpaklangthupo nanglitum aphan lapen dak jasemet abangke la Tarsing hini pachong panlok ilitum kamunthi nangji abangke pulanat abangke angphar do lapen halapunat abangke ave lasi. La sitame kopi apotsi lapuson en nangkok ma lapen ladak vuti, pumpum halapu ipumpu ipum ke-en do la mo kahevatji labangso avuti abangke. Lasi laso avuti, lapen kopipi si ladak ke-en ma lapen dak nanglitum video journalist pen non nelitum nangpaklangji aphan bor-iponpo. Karbi atum arnam, kethe pulotangte Hemphu henlo, lasi Hemphu karkli along pulotangte Hemphu Mukrang Pira Sinja sitame pon rapet titi. Dak nelitum kethek ponlong ateng pulotangte hanve si ke-en ponlo, lasi dak keklem kedam aron kosonson ma lapen kopi pisi alanglitum asik adang ma angton alam dak ahem aripo lapen dak arong dak kekri kesar muchot, thek muchot, thek muchot atum pensi ethe theni alamthe non kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Punat abangke dak pini Chomongkan ahem, ahem aripo lo, lasi aphrangsi nangliphan North East Karbi Live pen kardom nangpajir-iklo. Nanglitum pini nanglitum hem Chomongkan mate Thireng Vangreng ajutang bang ko-an aphansi karhi-ikji ma lapen nanglitum kachepho kopi pima asapso nangchethan non-ikji ma? Da. Anke pini nelitum hem Chomongkan la Chomrong Me Chomrong So cheperapji pu karhiji ke lapu-iklo. Neliphu, neliphi, nelipo, nelipei, mate neli hem aso labang pho ke neli nat penlo, lapen ke hala nelipunu adakvam so pu nangkoklo, latum anat pen nelipunu lo, lapen ke nelipinu banghini aphi aphrang pu dokoklo, lama thom lo, lapen ke neli-ik akleng lo. Nelipunu asopo neli-ik akleng lo, lapen ke ako hala nelibong aphrang pen, aphrang nelipunu pen asopo akibi, laso asopo inut lo, halapu pen bang pho lo, lapen ako adakvam so le thot nelipunu lo, nelipinu lo, lapen ke ako nelibong lo, hala dak nelipunu asopo. Ako dothulang hala nelibong asopo. Rajesh pu, la alangli ke chuning herlang arong thevoi. Thengpi bap bop lo. Laso ajoine si nelitum dak pini cham thi nangkoklo. Hemphu, Mukrang, Lasingja, Hopu, Huni lo, Kamti lo, lasi hala mo pen alangli thanlo je hala ti kene Tihok pu detlo halaso dak kesom ke. Birme birno pulo hala ke. Birme birno lut nangkoklo lasi. Nelitum ke Hupulang parai si do nang-erlo. Laso ajoksi. Karbi Nokhum pho ke nelitum Langparai ke la Bekro Beterang do-an ke Langparai, Hopu Langparai dodam nangkoklo. Nokhum phli abang ke lapu parai si dokoklo lasi. Nelitum kecham kangthi along. Anke la nelitum hala mo phan ari kerotji vuti panpet po. Anke la phan lodet pati ke nelitum lang charsi po. Birme nanglutpo, an pati ke lapu parai chevang longlo, an pati ke ruhum longlo. Ta choro lo, ilitum kadokave ta chinilo, Thireng Vangreng ajutang pulotangte kechengsi asai angdeng lake ru kehum. Tebon sitame pamuhet ta nelitum pinpur ponlo, jongsi karhi ponji abangphu komane jongsi kithi phalangno dokok pulotangte, lason birne birno labangso asai dak langroi along vang pen pachun pame nangji la mate dak birme nanglodet mate hala kamno pen kamme, akeme, akeheno pen akeme anatthu vandet ansi ru kehum asai abangke puthot pangchen ponthupo lapen dak inut labangso arong along senior citizen lo, alang pen ta thethe ni alamthe neli kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nanglimen lapen nanglirong amen nangchethan-ikji ma? Longkiram Killing, lapen rong lo Longkiram Killing lo, nerong amen ke Killing arong. Sialmari Killing arong lo. Lasi. Nanglitum ladak pini kopipi asai angdengsi keklem-iklo nangthan non-ikji ma? Oh, to lake pini lason sop akam bhong le ba Thireng Vangreng ajutang le Hemphu keponji kali. Lason pini kithi phalangno dokok akaron si la kimi la Hemphu Mukrang pon nangkoklo. Mo pen la Be Sangho ari chethanlo. Lapu la kini langroi par nangkoklo. Birne birno nangpar nangkok pu. Alangliphan ta lo nangkok-i lahai sinat lo. Alangli than tangdetlo, lasi lake gunai than tanglo pusi ne mathasi, la nangsi ingtonkok neli. Lalo jasemet abang nangliphan karjuthu kangtung lalo. Ove kimi atum lahaihui jutang aphuthak kachini akenangsot di. Lasi dak nanglitum dak Hemphu along karkli ahut kopipi si ke-en ma, lapen dak birme birno, hala dak kosonsi la hadak pangpailo kosonsi kethek ponlong dolo, ladak kosonsi dak ajutang abang kepachokji ma, asapso nangthan non thu paklarji ma? Jutang ladak ke hanve en nangkokpo, vo jonni horbong bong thompo. Laso Hemphu mati ke, Hemphu thokdet mati ke, halapu damlongle. Halapu kakre chiri nangkoklo, kakre pamsa, laso suwa suti sop hadak pidam-et mati ke, la kene chiri ingri pen, ri papengpo. La charsi nangsi lang charsi pon si pu, birni birno nangparpo. Kakri pancha pu kopi aphansi kipulo la, ove kimi atum chininedet tahai. Ove kimi atum ke ne la, laso suwa santi kapetam akuru putle pusitame lo he. Kakri pamsa akuru keklem abang. Burwa keklem abangphu atum lo laso pechok damji, angdeng perap damji aphan, la alanglitum aphansi hok lo. Jahat tha atum ke klem tap tap te la akuru dokok apot. La kakri pancha ke sopinso atumsi sopinso kalang lo kadi? Sopinso. Ne be ante kro pen cherappo. Lasonsi la Teron lo non abang ke, la be pensi cheraplo. Lason. Isivet akur ke klem longle pu. Kakri pamsa chiri nangkok. Kalang. La, an mati ke arleng Karbi jutang cherap thekthe pu akra. Ansi la jutdet an ke rup humpo la. Pini asai angdeng abang kopipiklo? Pini asai abang ke rup hum chotlo he. Rup humdet pen hadak ke ningve pen ke kanso chengponpo, laso kambong kechengpon. Rup humdet te kam kechenglo kambong. Lason. Lalo, Karbi tangte Karbi pu nahok le do pusitame thoi inglong le do sitame ajutang isivet. Kedo prekjam tahai, elam eki isivet lapen keklem kedam sitame isivet ajok. Ladak Biswanath alongri along kedo a-Karbi atum, dak jasemet abang ke Bihali, dak jasemet abang ke Langprat Ingti arong atum sitame lapusonsi Karbi aron dak pirthe prangrap pen dak kosonsi thereng vangreng ajutang keklem ma laso ajutang dak nangklembom vangbomlo. Lapen pini abang ke kopi apotsi dak langroi along vang pen lapuson klem nangkok ma pulo tangte pamuhet ta nelitum thanlo. Ilitum jasemet ove kimi atum kachini nangji abang ke Chomongkan pulo tangte hadak Chomongkan ahem ari ahem along haladak kanpi kanso lale Chomongkan chot kali. Jongsi kithi phalangno dokok pulo tangte lasonsi birne birno lason dak vang pen dak Hemphu arkli nangkokji lapen dak keklem kedam asai angdeng mo un-an pen nelitum nangpaklang ponji aphan bor-iponpo lapen jasemet abang ke dak Biswanath alongri along dak Chomongkan dak kanpi kanso nanglitum aphan kosonsi chong kachingnang ma cheng kithip ma lapen keklem kedam ma hala charhi charje ma angton nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Jong jang ke Karbi atum pini le pinchong pinchong hako pen tinggi pinchong aron ta je huni pen kithi kanti pen kithi pulote laso huni laso kanti laso amunso amunvat petang nangkok. Laso aphansi mo ove thomkep charli thomkep ta lahai ahuni kanti kepokphedetji aphan kavedetji aphansi pini huni kanti suwa suti kepetang dolo. Ako mahu jongsi chamche ingkichedet, ako ne munso pedam chot pulote pini asonsi cham ingki nangkok. Si halaso aphrang arni munso munvan pedam chot apotsi pini ako cham nangkok. La non birni birno la nanglitum keklem. Dak nelitum theklonglo dak walu hai ta kendo di laso aporom asapso nangthan chomji ma koson son. Laso aporom ke hala abang ke, hala abang ke birno lo, la abang ke birni lo. Si birno nanglutpo dak birni lo, laso birni lo, la than ke lo nangkok ke. Lahelo laso ahuni kanti asuwa suti an sita aroi along ajeng along dun-et noi program. Dak kelong than kona lo than. Atha Orok alu hala pajap dong helo, lake thak thelo, thak yo thak lo, ba aphu adam iko, lake mo. Bir dun-et ajat-et lote, laso aphan ti, ari do, ari chorpetpo, kakre ba ari chorpetpo, anke la aroi ajeng lo dunpo. Anke laso aphan nangsi dambom pulote, ke la huni kanti suwa suti kedam pemelo, pen mo ove thomkep, charli thomkep sita pateng paju avelo. La volo adeng abang hapunat pini birta kethan damji, kapale damji lapuson ta chethan than si kopi aphan abang la, lahelo lake kethan dam nanglo. Ne inut pherangke ason lo lake. Si hadak adan adi longtanglo ajat sok man pengchok-etlo. Si laso amonit abangphu aphan hadak toi nangkok, hako kedo adim kethak adim toi nangkok. Nangtum thang dak bada bengini pidun un-elo. Si la akereng ma bikok. Thetheni, arjupo ladak, non labangso asai abang kopi pisi kepachun pon ma asapso nangthan non-ikji ma? Labangso asai angdeng abangke pini arni dak netum tirim teram atum aphan jutang kaperapji, jubat kaperapji pu aphansi pini non aru kihumlo. Lasi halaso ahut aser kipip tekangji tu, halaso akarjong kaperengji aphansi non netum Tipli Rabha, Phelang Rabha pusi non Tipli Phelang adan non nelitum kipilo, anke la Tipli Phelang adan pidetlo tangte non Tipli Phelang ranpo, anke hala ke ran-etlo tangte halabangso akarjong ingthur ponpo. Tipli Phelang adan pu kopi aphansi kipu damlo, ove kimi atum chinine det tahai lasi than paklar dakji ma? Tipli Phelang mane jo arni ke-ong ong ako aba aphrang arni pensi akai kedam apot halabangso akarjong kaharchi ke, Tipli rapdetlo, Phelang rapdetlo, bap. Dei. Bap aphan ke Tipli pu ke dei. Lasi Tipli Rabha, Phelang Rabha lo. Lasi nonsi ako kachingthur ponji ning chirui do pen ako alangtum nangke-or nangkechandun pen ajok labangso Tipli Phelang non keranlo. La ran-etlo tangte anke non ako puthot akarjong ingthur ponpo cheng pen. Labangso avo non ladak kethat avo si non abangke tun pipo lasi mo, pachothuji dei. Labangso non Tipli Phelang adan jitu ke vo kethat. Labangso avo, la Tipli Phelang adan avo kethat apotsi mo haladak kene tun pipo dang pipo, ladak non bodet pu hedi. Bodet pen hadak tun pipo dang pipo lasi haladak tun pi dang pi pensi la akarjong ingthurdet pen aphi halaso a-ok sangprot a-an pen pangvuipo, sangprot pen tun pipo anke lasi pachopo. Chorolo lapen dak jasemet abangke Chomongkan along pulo tangte, sopinso atum chot kali, so-arlo atum asai angdeng thepik do, kacharhe pen chenglok dak angdeng anghoi along lasi neli ni inut do alangli pensi thetheni alamthe neli karju ponji aphan bor-i ponpo oni, ladak jasemet abangke Chomongkan along pulote kadokave ta chinilo, ladak so-arlo atum asai angdeng thepik do dei, lasi dak pini ru kihum along so-arlo atum asai angdeng abang kopipi ma asapso nangthan-ikji ma? Pini arni ke la ru kihum arni lo pulo tangte hadak hem along la Tirikam hem along lun atum taram-ikpo, taramdet tangte hala cheng atum dhoidi dhoijang atum basa hem dampo, basa hem pen cheng nangbar-ikpo, anke la Tirikam hem along chengthippo ingkung isi ansi lun atum, ochepi atum, ako dhoidi dhoijang atum dak ru kihum along nangbar-ikpo. Anke so-arlo atum amo ke lun tomo patemo-ikpo. Ha kithi ahut abang kereng pen kejom kedam halangso ahut kithi pudetlo Karbi atum ke. Arong chevoi pudetlo. Lapen anke non halangso apotsi non lun pensi kephai-ikji, kehang-ikji. Hangpo je aphrang, nang aphrang ove ako, nang reng-et ako kedo ahem arit along chevang-oi. Anke la ru kihum pulo tangte hala arjan kabonai along ke sobai amusi amon jintha pikpo achethe lo. Achethe thapo ansi oso nangpacheplangsi cheng pensi oso aphan mane nangpebarji. Nangpebarpo anke hala ahem ari atum abang nopek-otpo ansi kitukji, aser kipip kang apot la kituk. Tukpo anke la tuk rangrang, tuk rangrangpo anke piba pen hala sarpimar atum dengdun-ikpo. Dengdun pen sobai amu thapdet tangte dengdunpo anke bupo, pekok chekok linpo ansi ponpo. Pon pen anke haladak ako rong pangchington nelang. Haladak mir pi-ipo, ajatpo, mir pi-i-et, ajat-et, mir lar-etlo tangte anke haladak ako jorpan sa pithupruipo. Hor alang arek pipruipo ansi haladak Chomongkan ahem kepeleji. Ove kimi atum abang chininedet tahai, lasi nangliphan nangkarju, ru kihum, la ru kihum pu kopi aphansi kipudamlo? Ru kihum mane aphrang arep pi he. Arep pi kipip kang apot. Laso apotsi non kihum. Lammetang ahut Karbi atum lammetang detlo tangte arep pi pip kangchok titi. Lasi Arnan pe achet, tar achet. Ako hala kithi abang arep pi. La haladak tukpo ansi orpo, or kangdet apotsi laso apotsi halaso ahut pu kangpo je mo arnisi ke nangche-orji, nangchechanji, nangche-ordun, nangchechandun le pu tangte nang ta mo arnisi ke jutang longji, jubat longji pusi haladak lamchak pitikang. La sarpimar atum kacharhe pensi, lun pensi. Lun pen. Anke haladak pu kang apotsi non lasi ru kihum. Ru mane hala arep pi. Kithi ahut arep pi kipip. Laso aphan. Ater pulo. Choro lo, lahenlo, ser kehum mate ru kehum pu la, punat, ilitum ani nangthan paklarlo, Karbi atum aron barim atum thitanglo pulotangte metang ahut haladak, ilitum kipip tekang labangso aser. Labangso aser si non nangki arepi, la nangphurpo mate dak akarjong phaponpo, lasi labangso akarjong si kaparengponpo atenglo Karbi atum akekroi abangke, labangso akereng akarjong si dak ahem atum buponpo mate arbakponpo, ladak piba pen ponpo ansi haladak chomongkan vekji ahem, haladak tirikam ahem an pon pensi karhi karje asai mate thereng vangreng ajutang asai angdeng pen alanglitum aphan arhi arjeponpo. Lalo, ru kehum along tipli phelang adan pidet aphi pulotangte ladak jasemet abangke ru humponpo mate akarjong. Ladak cheng angdi duhuidi atum thippo lapen ubok atum labangso akumlin mate labangso akarjong ladak dengdun pen alanglitum lapusonsi dak tirikam ahem ponpe aphrang ladak akarjong akereng. Labangso akarjong kereng atum aphan dak kecho kejun dak kipipon asai kedengpon lake thereng vangreng ajutang along isi angdenglo, lasi nanglitum aphan Vojaru Tungjang video journalist neli along do, alangli sitame nangpaklangponpo, lasi ladak dak jasemet abangke ru humdet aphi pulotangte akarjong akereng lasonsi ladak keponji aphrang la ubok atumlo, la nanglitum theklonglo, lapu abang dak kadokave kedo-an abangke uboklo, alanglitum si lake bu arbakponpo, lasonsi la ponpe aphrang la kereng, labangso akarjong aphan dak lapu kecho kejun dak piponpo, labangso asai si non abangke dak doponbomlo lapen ladak non nanglitum theklongpo, ladak langpong pen alanglitum aphan mirsa-et kipi sitame ipi dolo, lapen jasemet abangke bongchin bongkrok pen sitame lapu manpeng kipi lapen dak la jasemet abangke labangso a-an kipi along nanglitum theklonglo, wuti ki-up pen lapu an lapen horho ladak kadokave kepangvui pensi labangso a-an abangke abor dolo. Kadokave karhi aphai bang 15 do, lasi dak kadokave bang 15 abang arpum dolo lapen avan sitame bang 15 pusi abangphutin aphan evan, sonsi kadokave dak van 15 dolo, lasi latum aphan dak kecho kejun hor han lang lason kadokave ladak la non pipon-ikbomlo, lasi non labangso asai chundetlo pulotangte la ubok atum la jasemet abangke la akarjong atum aphan mate la akereng akarjong alanglitum bu arbak pensi tirikam ahem an pale pen haladak kadokave pabebe dampo, pabebe damdetlo pulotangte haladak pacho pajunpo, haladak sitame pacho pajundet pulotangte dak sanglangpo, laso sangkelang alongsi angtar thanpo, lasi kadokave labangso asai angdeng an abangke hadak tirikam ahem along ansi klemdampo, lasi non abangke nanglitum aphan labangso dak jasemet ru kehum asai angdeng along la kecho kejun angdeng dak keklem kedam abangsi nanglitum aphan nelitum nanglitum aphan apaklang aphan bor-iponlo lapen ladak aphi pulotangte nanglitum aphan kosonsi keklem kedam ma puthot nangpaklangponthuji aphan nelitum bor-iponthuikpo.